Langaz maternel finn toultan okip enn plas bien inportan dan Dalit so travay. Nou bann militan toultan aktif dan bann lorganizasion ki pe defann lang maternel, ki pe promouvwar servi lang maternel, ki li parmi ledikasion adilt, dan pre-primer, e sirtou pou devlop so lekritir dan lang maternel. Dayer, Parti Dalit, li enn de bann rar parti ki toultan finn pibliye so bann panfle, so lafis, so program dan lang maternel. Pou boukou dimoun, langaz maternel, zot konsider li kouma enn mwayin kominikasion. Li vre, lang maternel, li enn mwayin kominikasion, me li boukou plis ki sa. Lang maternel, li zouti ar lekel nou reflesi, li zouti natirel ar lekel nou reflesi. Savedir pou enn zanfan, li pa bizin konsiaman, avek enn lansegnman formel, aprann devlop so kapasite langaz. Kan li pe zwe ek so bann kamarad, li pe devlop sa kapasite pou koz dan so lang maternel. Alor, li enn zouti natirel pou nou konpran seki ena andan de nou, nou lemosion, nou panse, e li nou zouti natirel pou konpran lemond. Se pou sa rezon la ki fer dan Dalit, nou konsider li inportan pou devlop nou langaz maternel dan tou laspe lavi. Dan Repiblik Moris, lang maternel ki lamazorite dimoun servi, li sirtou lang kreol ek dan sertin rezion, kikfwa lang bhojpuri. Dayer, bann sif resansman ki finn fer demontre ki plis ki 90% dimoun, langaz ki zot servi lakaz, se lang kreol, e 5% li lang bhojpuri. Me pourtan, sa de langaz la, zot interdi dan bann plas ofisiel. Si nou pran dan parlman, par exanp, langaz kreol pa servi dan parlman. Bann parti politik ki finn o pouvwar, ki li Travayis, MMM, MSM, PMSD, zot finn sistematikman negliz devlopman langaz kreol, zot finn ignor li, zot mem interdi servi lang kreol dan parlman. Zot finn fer kikfwa enn de bann reform bien, bien timid. Si nou pran dan parlman ziska zordi, bann depite, bann dimoun ki finn eli, dan kanpagn elektoral, zot servi lang kreol pou koz avek ou ek bhojpuri. Me kouma zot rant dan parlman, zot aret koz ar ou dan ou lang maternel. Zot ignor langaz la totalman. Alor, nou panse, dan Dalit, li inportan ki lang kreol, parey kouma angle ek franse, servi dan parlman. Pa zis sa, bann dimoun ki pa kapav metriz angle ou franse, zot exklir konpletman pou partisip dan parlman. Alor sa, li enn atint a prosesis demokratik. Savedir enn gran mazorite dimoun ki koz lang kreol, zot pa gagn drwa mem poz kandida pou reprezant zot landrwa dan Lasanble Nasional. Deziem plas kot lang kreol konpletman interdi, se dan lekol. E la, nou panse enn gran ditor pe fer nou bann zanfan. Savedir kan enn zanfan, so lang natirel, se lang kreol, e pe anpes li servi li pou aprann dan lekol, li fer ditor sikolozik, li fer ditor kognitif, li fer ditor intelektiel pou sa zanfan la. E kan nou get sistem lekol Moris, nou ankor pe servi Education Regulation 1957. Enn bann bout depi lepok kolonial, ankor pe servi ziska zordi dan nou sistem lekol. Alor, dan Dalit, seki toultan nou revandike, seki servi lang kreol kouma medium pou lansegnman. Ki li ve dir medium? Nou pe dir, pa zis servi li kouma enn beki. Savedir kan profeser gagn difikilte, lerla li rabat lor lang kreol. Nou pe dir, servi lang kreol pou explik matematik. Fode ki papie matematik, papie sians, papie zeografi, li dan lang kreol. Se sa ki apel medium. So lexame bizin an lang kreol. E sa, li pa vre zordi. Bann zanfan pe oblize konpoz lexame dan enn lang etranzer, ki li matematik, ki li zeografi, ki li sians. Alor, nou, dan Dalit, nou pe revandik ki lang kreol ek bhojpuri vinn medium lansegnman dan nou sistem lekol. E sa, li pa vre zordi. Trwaziem plas, se lor lasosiasion. Kouma nou tou kone, tou bann reynion lasosiasion, li fer dan langaz kreol. Me selman, kan sekreter pe record seki pe pase dan bann reynion, li bizin record li dan enn lang etranzer, swa angle, swa franse. Sistem lalwa rezistrar, li pa rekonet lang maternel pou servi pou ekrir seki pase dan bann reynion. Alor, memwar kolektif lavi bann lasosiasion, ou pa gagn drwa gard li dan ou lang maternel. Sa, li konpletman absird, li pa normal ki sa koumsa. Dan Dalit, nou, nou pe revandike ki minit bann lasosiasion, ou bizin gagn drwa servi lang kreol pou ekrir sa bann minit sa. Anplis de sa, kan ou pa pe servi lang maternel dan bann lasosiasion, bann dimoun ordiner, travayer ki metriz selman lang kreol, zot pa pou kapav mem postile pou sekreter oubien trezorie bann lasosiasion. Alor, ou pe exklir enn gran mazorite dimoun dan prosesis demokratik, dan lavi bann lasosiasion. Alor, pou tou sa rezon la, pou nou dan Lalit, nou panse ki lang kreol bizin vinn medium lansegnman, bizin servi li dan parlman, dan Lasanble Nasional, bizin ki bann lasosiasion kapav gard zot minutes dan sa lang la. Se koumsa ki nou pou konplet prosesis dekolonizasion Repiblik Moris. Se koumsa ki nou pou donn dignite nou dimoun, lepep Moris, dignite nou langaz, setadir langaz kreol ek bhojpuri.